Dak youth mondoli, pini dak Rongtui church along setame youth lapen women atum chepangrumsi pini Father Day ta longlo, non youth atum women atum si pini guguni lapen kopilo kipi, biscuit kipi di. Youth lang de. Youth lang ma. Po yo. Lasi yo. Cholo. Oh. Nang guguni pen biscuit kecholo. Father Day. Father Day keta longlo. Non guguni pen biscuit kecholo. Jo, kecholo jo. Cholo de. Ini pini ke po atum aphan. La pini ke guguni pen biscuit si kipi bo. Lang. Pini ke po atum aphan biscuit sa kipilo. Guguni choloklo bo. Women atum pen youth atum lo bo. Oh. Oh, samosa nangklang mi lo. Oh, samosa koson style lo samosa lake. Mepik yo. Oh. Mane lake aram mepik lo lake, mane kom khoros pen ekdom mane Karbi Anglong samosa lo lake. Karbi Anglong samosa lo. Kopi arvo lo la. Sotele. Sotele arvo pensi la guguni samosa kebonai lo. Oh, oh, oh. Ba. Chumi pi jo, jo, ram pi jo. Jo, to, to. Oh, jo, chuki lo kori. Samosa nang joklo lo. Poisa ko joklo lo. Lalo. Komat tong laso technique elo ne di. Youth do. Youth non do. Ove kimi do. Ove kimi do di. Oh, jo. Anuttin ke chobom lo yo. Halo, anuttin apo atum an ta dat lo. Hala ne van adolang de horpon tha. Guguni cholo la pastor lo. Pastor pini ke porni women atum youth atum katalon lo ke di. Lang lo. La. Noi guguni lo bo. Guguni cholo ya. Ba samosa pamilot bo. Samosa ekdom jo lake aram pino. Kopi arvo ne. Lake pine pa narikol arvo par ekdom. Narikol arvo. Aram pik jo. Ma. Mepik jo jo. Di. Oh, joi kilo di. Poisa ko joklo lo. Guguni kecholo yo. Porni lo. Nang, yo. Samosa yo thuki bo. Jo. Lapu-an ke bangke ni atum lo. Ni marli atum lo. Ni marli atum lo do-olang jo. Lake adun lo. Adun lo lake, adun lo kecho ma kecholo adun ke jo. Adun. Kecho ma kecholo bo. Ba, jo, guguni kecholo. Guguni cholo dei. To. Ompong. Yala dei. Lo lata. Guguni kecho si ekdom malo. Dei, jo. Jo, oi. Parong pong dalo. Dei. Pura chinghon amuso atum alo kecholo po. Areng dopik jo. Sob guguni kecho ese lo. Pini ke Father Day. Lang abang nangle det tang ho. Lang avat atum vanpi tha jo. Alang joi kreng hak hak det lo. Alang joi abang kreng hak det lo. Le do-olang jo. Dei. Jo, nangli ta kekor long la kasih kete. Ya, nangli ke ante. Women along pilor pu. Women secretary. Women secretary di. Pini ke ante, nanglitum la women atum ke la guguni si kipi. Pu atum aphan di. Kopi pi si chipi ponlo nanglitum la women atum aphan. Sorry. Pipi chipi ponlo pu atum aphan ke nanglitum. Nelitum pu atum aphan chipi ke women lapen youth la pasong ni chelangpet pen. Pine poho matla si charak ponlo pu atum aphan ke lasi. Sa abang ke guguni pen bonsi kecholo. Nanglitum aluhi chopha pon atum ma? Aluhi abang chopha ponpe dak mondoli si si arnam alam tame. En ponlo. Oh, to. Puthot ta lason athak si ako klem pon bom ni lapulo ma? Lapu le arnam nangbi bom lang pute. Kevang chelang an tame lapusi. Pon pon. Cholo. Do kami ta po atum do-olang jo dei. Po kemanji atum do-olang jo. Nangtum ta mo po manji dei ko mari. Pini ke po arni lo di. Nangtum ta po kemanji do-olang di. Ai ko mari jo po kemanji do-olang jo. Di. Jo. Po anta jo. Do-olang. Po jo. Ba, ni mari do-olang jo. Ha. Jo lake ingti phodun de lang bon jo. Ba. To la lake krem bon ta long on de bo jo. Choche ma. Pu asamot ta me-o bo. Ador sopi yo. Kopi asamot lo lake? Chinine, asamot dong bang bonai ne. Lake alangli pastor ani lo. Ba, nanglitum ke samot ta joi thukek do. Arnam kapinchong asamot lo lake. Arnam kapinchong asamot abang si ke-en thulo. To. Bom lo pu ane jo. Di. Na keron atum lo. Jo. Ola. Pu. Ale ke choi ni jo. Sar ersip ersip ta do sajun pik bon. Terpan. Buni cholo bo. Buni cholo yo. Na samot ta me-o bo. Ron bom la. Oh, kehor lok lo bo. Rublin lo. Mana kita kecholo bo. Chome-ikpik ma. Buni kecholo lo jo. Bola ta jo. Ba. Kata kecholo lo jo. Pu. Kata kecholo lo. Lake kekroi ta kam avi pu along actress lo la lang pame non. Lake latum asopo lo. Ari lake Misoli yo. Kekroi along ta kam avi pu actress lo lake. Lake pu asarpi lo, lake laso asarpi lo jo. Non guguni kechodun lo lata. Guguni cholok lo. Di, chomepik ma? Chomepik. Jo pu nanglitum ta ba. Samot ta ke na. Ona bare, samot ta ke miring ti. Order. Oh. Guwahati pen order ha. Jo konat pen, Guwahati pen di. Guwahati pen pu. Pu pen di. Chinine Guwahati. Chinine Guwahati, su. Pu kecholok lo lata. Nanglang, nanglang andi, la anti pi, la anti pi lo. Nanglang, nanglang andi, la kecho bang choret lo. Ingkrang nangpo pulo. Ingkrang, chaketong lo. Anta jo di, dupik. Jo, nangli ta jo. Kecho lo. Ah, anti pi ta lo. La anti pi ta jo. Pan kecholok lo. Kecho si nanglang lo. Uthai lo ke non ta, uthai lap lo ke jo, ton ton lo, pu lake pastor ani lo, pastor ani lo lake. Jo la ta kecholok lo. Cholok lo. Lalo lasi. Pini a Mother Day, che a Father Day abang ke lasi, nanglitum aphan labangso video si. To, pik lang ho. Langmepik andi ho, barikha po hedi. Langmepik ah. Chotang lo bo. Cholok lo bo. Ba, pi bri achar lo lake. Kam du. Bri achar lo si ron ni lake. Cholang ma.